spolu. A tlačím pravú ruku. A stále do mojich líst. Ruku paličku poči. Pekne hore, hore slávam, to sa ti spomalí pekne. A ideme, oblúčik. Tlačím pravú ruku. Dobre, Andrej. A hore slávam. Tak. A hore slávam na mňa. Na mňa, výborne. Pusti si trošku dole, až sa ti to rozbehne. Tak. Dobre, Andrej, super. A ideme, tlačíme pravú ruku. Pekný oblúk, Andrej, jo? A